זומער איז א שווערע איז א שווערע עבודה אין שמירת עיניים, רבי ישעי' יענקעלע דער הייליגער רבי ישעי' יענקעלע פון סקולען האט געזאגט אז מען זאל אינזין האבן פסח אום שהחיינו ביים סדר נאכט זאל מען אינזין האבן ביים סדר נאכט שהחיינו עס קומט די זומער מען גייט האבן די זכי' זיך מתגבר זיין היטן די אויגן. איינער פון צדוק די גרויסע צדיקים אין ארץ ישראל זאגט א מורא'דיגע ווארט, דעם זומער גייט זיין מורא'דיג שווער שמירת עיניים ווייל ס'איז די לעצטע זומער אין גלות, ווער ס'ווייסט ווייסט ווען משיח קומט, דאס איז די לעצטע זומער אין גלות, די סטרא אחרא גייט דעם זומער שיסן באמבעס, אזוי למען השם מכשיל זיין אידישע קינדער. איז א שווערע עבודה, די שווערסטע עבודה, און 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 פאר דעם איז איז די מורא'דיג חשוב אין הימל, ווייל ס'איז אזא שווערע עבודה איז אזוי חשוב אין הימל, כ'האב געזען א מורא'דיג ווארט פון רבי הערשעלע ליסקער, זכותו יגן עלינו, רבי הערשעלע ליסקער אדער רבי שייעלע'ס רבי, די רבי פון רבי שייעלע, ער זאגט אזוי, ער זאגט, רבי הערשעלע ליסקער זאגט, אז רבי הערשעלע ליסקער זאגט א קליין ווארט אין פרשת יתרו, א קליינע תורה נאך פרי תבואה, אין דריי שורות זאגט ער, די גמרא זאגט בראתי יצר הרע בראתי לו תבלין, פשוט פשט איז, ס'איז דא א יצר הרע, ס'איז דא א תבלין קעגן דעם, תבלין איז די תורה איז א תבלין קעגן יצר הרע, טייטשט אריין, אזוי ווי א תבלין, מאכסט א זופ, לייגסט אריין פלייש, vegetables, אבער מ'דארף א גוטן פעפער, א גוטן תבלין, א spice, מאכסט א פלייש, קאכסט א גוטן פלייש, מיט גוטע תבלין, מיט גוטע spices, האט עס א גוטן טעם. די גאנצע פלייש באקומט א אנדערע טעם פון די תבלין, אזוי די גאנצע עבודה וואס איז חשוב אין הימל, איז נאר ווייל אונז האבן א יצר הרע. די מלאכים דינען דאך אויך דעם אייבערשטן, די מלאכים דינען דעם אייבערשטן מיט א ברען מיט א פלאקער, באקומט נישט קיין שכר, ס'איז נישט כאטש קיין חשיבות. בראתי יצר הרע, כ'האב באשאפן, זאגט ער בראתי לו תבלין, כ'האב אים באשאפן אלס א תבלין, אונזער גאנצע עבודה איז חשוב ביים אייבערשטן ווייל אונז, דאס, ווייל ס'האט די spice אז אונז האבן א יצר הרע אונז דארף מען זיך שלאגן. ציילן א מורא'דיגע מעשה, כ'האב עס שוין דערציילט באריכות, איינער זאגט מיר מענדל דערצייל עס בקיצור נמרץ, ס'איז דא מענטשן וואס האבן נישט ליב צו הערן קיין מענטשן מענטשן האבן ליב short to the point, כ'האב שוין דערציילט, כ'וועל עס איבערציילן נאכאמאל. א אינגערמאן האט מיך געקאלט פרייטאג, נישט דעם פרייטאג, א פרייטאג פאריגע וואך פרייטאג. קאלט מיך א אינגערמאן און ער זאגט מיר, זאלסט וויסן איך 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 מוז דיר דערציילן א מעשה. איך וואוין דא אין מאנטריאל, מאנטריאל דא א פארק עוועניו, ס'איז מ'וואוינט ממש אזוי ווי מ'וואוינט אין מאנהעטן אין פיפט עוועניו דא אין מאנטריאל אין די פארק עוועניו, די היימישע עולם וואוינט ממש אין די שמעלץ טאפ פון די גוים, פון די פריצות, פון די גאנצע, פון די גאנצע, די וואך האבן דאך די פנחס בן אלעזר בן השמאל בן השם, דאס איז דאס איז דאס איז די נסיון אין גלות. איז איז א זאגט ער איך מוטש מיך יעדן טאג איך דארף walk 15 מינוט דארף דארף איך walk ן ביזן כולל יעדן טאג פון מיין הויז ביזן כולל דארף איך walk ן יעדן 15 מינוט ס'איז איין זאך אבער פאר דעם פרייטאג זאגט ער מיר פאריגן פרייטאג זאגט ער געווען א צוויי וואכן צוריק געווען א הייסע פרייטאג איך האב געדארפט גיין ערגעץ דריי פערטל שעה ארויס פון די היימישע געגנט טראכט איך צו מיר ס'איז א הייסע פרייטאג ס'איז ביטער הייס, ס'איז פריצות, דריי פערטל שעה ארויס אין היימישע געגנט, ווי קען איך walk ן? רבונו של עולם טו מיך אויס די גלעזער, איך גיי אראפגיין, איך קוק און איך קוק אויף די ערד, דריי פערטל, איך קען נישט אויפהייבן, רבונו של עולם איך קען נישט אויפהייבן די אויגן די גאנצע וועג, איך טו מיר אויס די גלעזער, איך טו שמירת עיניים, נישט קוקן ווי מ'דארף נישט, ס'איז נישט גרינג. אבער ס'איז נישט קיין גרינגע זאך, זאגט ער איך קויף יעצט א הויז, און איך דארף דאך אסאך, זאג איך, האב איך געזען זאגט א תפילה רבונו של עולם, איך טו א שווערע זאך, איך טו א מסירות נפש, טו מיך אויס, גיי walk ן דריי פערטל שעה אין די גאסן אן די גלעזער, און אראפקוקן, ס'איז נישט גרינג, און דארף שכר זיי, שיק ווייז מיר, שיק מיר אריין א שפע פון געלט, איך דארף, איך קויף א דירה יעצט. איך קום צוריק אין בית מדרש, אזוי ווי איך נעם ארויס די גלעזער פון מיין טאש אנקום אין בית מדרש, באקום איך א טעלעפאן call, זאגט ער זיין ווייב call ט אים, זי זאגט אים, מ'האט איר יעצט געקאלט פון די רעגירונגס אפיס, אויף פארוואס זיי, אונז זעהן מיר דו האסט א קינד, פארוואס נעמסטו נישט קינדער געלט, דערציילט ער מיר, דארט אין מאנטריאל ווי איך ווייס זיי געבן קינדער געלט אויף יעדן קינד, זיי ווילן זאלן האבן מער קינדער, די פראנצויזן האבן ווייניג קינדער, זיי ווילן האבן מער, זיי געבן קינדער געלט, אידן לעבן בהרחבה פון דעם פרנסה בריווח. אבער איך בין דאך אמעריקאנער, איך קום פון ניו יארק, געווארן א איידעם אין מאנטריאל, דארף עס דויערט חדשים לאנג, 12 חדשים, דארף האבן א worker permit, אז איך קען שוין א worker, איך בין א קענעדער worker, איך ארבעט, איך קען ארבעטן אין קענעדע, בקיצור דעמאלטס באקען איך באקומען קינדער געלט, ס'נעמט חדשים לאנג דאס מסדר זיין די document, פלאג מיך שוין חדשים ס'גייט נישט, מיין ווייב באקומט א טעלעפאן call יעצט פון אזוי ווי אזוי ווי איך האב נאכגעגאנגען שמירת עיניים די דריי פערטל שעה, נאכגעגאנגען דעם טעסט, כ'האב געפעסט דעם טעסט פארן אייבערשטן דריי פערטל שעה, call ט מיין ווייב מ'האט מיר יעצט געקאלט פון די government office, אז מען פרעגט איר אזוי דו האסט, אונז זעמער אין סיסטעם דו האסט א קינד וואס pick סטו נישט אויף די געלט? ס'איז 15 טויזנט דאלער, נישט קיין ריזיגע געלטער אבער ס'איז 15 טויזנט דאלער, pick סט נישט אויף די געלט. זאגט זי ווייל ס'איז נאכנישט אויסגעארבעט די worker permit. זאגט זי, זאגט די פרוי פון די government זאגט פאר זיין ווייב, גיי דורך דורך די און דורך די און די website, בקיצור גיי דורך דארט און דו גייסט אהין דורך יענע website וועסטו נישט דארפן האבן די document. הייסט מ'האט איר פון government אויסגעלערנט וויאזוי אויסצוקראסן די סיסטעם, ס'איז א זעלטענע זאך. און שוין, וכך הוה, ס'איז מסודר. זאגט אים אז זיין ווייב האט געפרעגט אלע אירע friends צו זי האט געהאט אמאל אזא זאך מען זאל call ן פון די government office היתכן דו נעמסט נישט די קינדער געלט און זיי זאגן זיי ס'נישט דא אזא זאך דו גייסט בעטן קיינער גייט דיך נישט נאכלויפן נעם געלט אבער דאס דא האט ער געזען א בחוש אז פון הימל האט מען געוואלט ווייזן ס'איז נישט קיין 15 מיליאן דאלער אבער ס'איז דאס איז א income ס'איז א גראבן income א כולל אינגערמאן האט מען געוויזן פון הימל טאקע יענע מינוטן. איז נישט אלץ זעהן מיר אונז, איז נישט אלץ זעהן מיר אונז אין הימל וואס איז א נחת רוח איז דא, אבער אונז דארף מיר גלייבן, א איד גייט אין גאס, אזעלכע מאמענטן, אזעלכע שווערע צייטן, ס'איז זומער, צו בכלל, יעדער מענטש האט א נסיון זיך מתגבר, סיי וועלכע יצר הרע, בפרט אין יצר הרע פון קדושה וואס איז די שטערקסטע, וואס איז די שטערקסטע יצר הרע איז דא, דער עיקרא דיצרא בישא אדרנא שטייט אין זוהר הקדוש איז, מאכט ער א רעש אין אלע עולמות, דארף מען זיך חזר'ן און גלייבן דערין.